I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse tack is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Me, me, tek basıma. Aq kókirek, jılqı minez elim bar, iyman júzli perishteli xalqım bar. Erleri aybatlı, qızı sımbatlı, qádiri bálent tuwrı sóz, qaraqalpaq degen jánnet jurtım bar. Assalawma áleykum. Kewli iymanǵa, úyi miymanǵa toldı. Kewli taza, mehir dárya insanlar. Assalawma áleykum, kópti kórgen jası úlken hám jası úlkendi húrmet etken jası kishi zamanlaslar. Minekey, búgin tariyxı bay, topıraǵı altın, baxıtlı insanlar mámleketi bolǵan Turan diyarınıń gúltajı Qaraqalpaqstanımızday ullı elatta tamırı tereń urǵan payızlı shańaraq, Kamalovlar shańaraǵında búgin kópten kútken ullı toy. Sebebi xalıq arasında abırayǵa iye Raximjan aǵamız, Zamira apamız barın bergen, tálim bergen, boylarına jalın bergen, qatarınan kem qılmay ósirgen ulı Aybekti úylendirip, eldi, xalıqtı, aǵayin-tuwısqanlardı, qurbı-qurdaslardı jıynap, paytaxtımızda jaylasqan usınday payızlı restoran, Dúnya restoranında dástúrxan jayıp, jaqsı niyet penen usınday saltanatlı toylardı baslap atır. Áne de usınday quwanıshlı toydıń miymanımız. Endi miymanlardan iltimasımız, bir 2-3 minut waqıtlarımızdı ajıratıp, orınlarımızdan turıp, siz benen bizdi Dúnya restoranında diydarlastırıwǵa sebepshi bolıp atırǵan, muqaddes sanalǵan altın shańaraq kóterip atırǵan jaslarımız Aybek hám de Mukarramanı ózleriniń eń quwanıshlı máwritlerinde, ómirinde bir márte bolatın baxıt toyında bárshelerimiz orınlarımızdan turıp, qol shapalaqlardı urıp, jaslarımızdı toyxanamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Aybek, Mukarrama! Kútip alamız, ázizler! Baslansın, á, baslansın. Hop, hop! Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Raxmet, salamatlıq tileymiz. Endi eki jasqa bárshemiz qattıraq qol shapalaq qaǵıp, xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Raxmet, salamat bolıńız. Toyımızdıń áziz miymanları, toyımızdıń qádiri bálent, sıylı qonaqları. Endi bárshelerińiz orınlarıńızǵa otırıp jayǵassańız boladı. Aybektiń joraları, mıń-mıń alǵıs, orınlarımızǵa otırıp jayǵasamız. Kólde júrse eki aqquw, simsip párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı. Assalawma áleykum, ey áziz doslar, insan kewlin qosıqlar yoshlar. Aybek Mukarramalardıń baxıt toyında aytıla bergey deymiz tek jaqsı toslar. Qádirli miymanlar, toyımızdıń áziz qonaqları, jáne bir mártebe xosh kelipsizler, qádemlerińizge gúl pitsin. Ilayım, jaslarımızdıń kóterip atırǵan shańaraǵı ırısqı-nesiybeli, mol dáwletli, respublikamızda úlgi beretuǵın jaqsı qúdiretli shańaraq iyeleri bolǵay. Al endi bolar istiń basına jaqsı keler qasına deydi dana xalqımız. Usınday saltanatlı jaslar toyın ashıp beriw ushın ortamızǵa bir qatar jas úlkenlerimiz bar. Húrmet penen shaqırǵan halda ózleriniń jaqsı tileklerin bildirip, toyımızdı ashıq dep járiyalap berse. Demek, ortamızǵa toy iyeleri tárepten jas úlkenlerimiz Genjebay aǵamız benen Qızlargúl apamızdı, Bazarbay aǵamız benen Alima apamızdı ortaǵa keliwlerin iltimas qılamız. Toy iyeleri, quwanısh iyeleri Raximjan aǵamız benen Zamira apamız ortaǵa kelsek. Quda-qudaǵayları Mukarramanıń ata-anası Quwanıshbay aǵamız benen Feruza apamızdı mirát etemiz. Hám de jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası, Islam murındıq atası, Nigara murındıq apaları. Marhamat, atı atalǵan jas úlkenlerimizdi húrmet penen ortamızda qarsı alayıq. Shımbay, Nókis bándirgisinde avtobustan tústi sulıw qız. Basqasha dım júrisleri de baylap aldı ózine. Ortaǵa keleyik. Qánekey, eki quda, eki qudaǵay, murındıq apa, jas úlkenler, hámmemiz aldıǵa jaqınlayıq, kelińiz. Avtobustan tústi sulıw qız. Basqasha dım júrisleri de baylap aldı ózine jipsiz. Raxmet. Jas úlkenler qayda eken? Genjebay aǵa, Qızlargúl apa, Bazarbay aǵa, Alima apalarımız bar ma? Kiyatır ma? Kelińler, jas úlkenler. Jay salaman Dubayda, meni izlep kelip ediń Shımbaydan, Shımbaydan. Sulıw eken júz-kózleriń kún aydan, kún aydan. Eger maǵan bir ómirlik yar bolsań, yar bolsań, ekewimiz. Ánekey, jas úlkenler de keldi, quwanısh iyeleri, quda-qudaǵay, murındıq ata, murındıq apa, hámmesi tórt kóz túwel ortada toplandı. Endi toyımızdı saltanatlı túrde ashıp beredi. Asqar tawda hasıl kóp, atalı sózde aqıl kóp. Atadan alǵıs almaǵan ómiri óter batıl bop, deydi. Sol aytqanday, kópti kórgen jas úlken aǵalarımızǵa, apalarımızǵa áwelam bar assalawma áleykum. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolǵay, usı jaslardıń qızıǵın eki jaq teńdey kórgey. Al endi toyımızdı ashıp beriw ushın bul jas úlken aǵamız hám de jas úlken apalarımız baslap berse, aǵa, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, jaslar. Mine, búgin biziń baldızımız Raximniń úlken bir quwanıshlı kúnleriniń biri. Sebebi balası, Idiraldı balası, mine, kelin túsirip, usı taza shańaraq ashıp atıptı, payda bolıp atıptı elimizde. Tilegimiz endi usı balalarımız baxıtlı bolsın deymiz. Ózlerinen kóbeye bersin. Elge bir belgili shańaraqlardıń iyesi bolsın deymiz. Toy toyǵa ulasa bersin. Al, aǵayinler, minekey, búgingi qutlı márekemizge xosh kelipsizler. Hámmeńizge raxmet. Balalarımız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, dáwletli bolsın, mehribanlı bolsın eki jaqqa da. Ózlerinen óssin. Aǵayinshilikti, qudalıqtı keńeyte bersin. Serperzent bolsın. Bizge glavnıy densawlıǵı menen. Toylarıńız qutlı bolsın. Áwmin. Áwmin. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, aǵayinler, jaslar. Mine, búgin elimizde úlken toy, balalarımız turmıs qurıp, shańaraq dúzip, baxıtlı jaslıq dáwirin baslap atır. Qudayım, sol balalarımız baxıtlı bolǵay, ósip óngey, elimizdiń, xalqımızdıń, qala berse, ata-analarınıń aldında jaqsı xızmet islep, eki jaqqa xızmetleri teńdey buyırǵay. Sol balalarımızdıń endigi toylarında da, mine, usınday tolı dasturxan toylarda ushırasıw hámmemizge násip etsin. Elimiz, xalqımız tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın, elimizde toy kóp bolsın, sol toylarda ushırasqansha. Áwmin. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe? Jası úlken aǵalarımızdıń bildirgen jaqsı tilekleri, ilayım, qabıl bolǵay. Aldılarımızda usınday jası úlkenler aman bolǵaysızlar. Dawam eteyik. Hayal jerden shıqqan joq, ol da erkektiń balası. Erkek aspannan túsken joq, hayal onıń anası, deydi dana xalqımız. Jası úlken apalarımız bar, minekey, Raximjan aǵamızdıń, Zamira apamızdıń, jası úlken apalardan esiteyik. Xosh kelipsizler, apalar. Assalawma áleykum, miymanlar. Mine, búgin inimiz Raximniń balasınıń toyları qutlı bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen kóbeysin, xızmeti eki jaqqa da teń bolsın, jumıslarında tabıs bolsın. Barsaq, kelsek, yaqshı kúnde qatnasayıq, hámmeni toyǵa jetkizsin, balalar baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen toyshı qáwim. Toylar toyǵa ulassın, eki jasımız baxıtlı bolsın, óssin, ónsin, solardıń hár túrli toyların birge kórip júre beriw hámmemizge nesip qoysın. Raxim menen Zamira, toylarıńız qutlı bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın. Áwmin, raxmet. Ózi biziń musılmanshılıqta hár bir jaqsı istiń bası usınday jaqsı tilekler menen baslanadı. Bergen pátiyalarınıń sharapatı tiygey, jaslarımızdıń kóterip atırǵan shańaraǵı dáwletli, mártebeli, el háwes etetuǵın shańaraq bolǵay. Dawam ettireyik. Ullı bolsań, basıńnan dáwletiń tasıp turar. Qızlı bolsań, jánnettiń esigi ashıq turar. Ulıń seniń urpaǵıńnıń turaǵı, qızıń seniń jánnetińniń shıraǵı, deydi. Biri ul ósirgen, biri qız ósirgen, eki shańaraqtıń asqar tawları, toy iyesi Raximjan aǵamız, qudası Quwanıshbay aǵalarımız. Toylar oń bolsın, aǵalar. Ullar, qızlar baxıtlı bolǵay, aldılarıńızda aman bolǵay. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq qarım-qatnasıqlarıńız, qudalıǵıńız máńgige bolǵay. Usı qosılıp atırǵan eki jas eki jaqtı jaqsı qatnastıratın altın kópir wazıypasın atqarǵay. Kelgen qonaqlarǵa "Xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipseń", dep, tileklerimizdi toy iyesi Raximjan aǵamız, qudası Quwanıshbay aǵalarımız dawam ettiredi. Al, miymanlar bolsa, bir qol shapalaqlardı qaǵıp, xoshametlep otırayıq, aǵayinler. Balam Aybek, kelinim Mukarrama. Búgin mine siz ekewińiz sebepli usı mártebeli toyxanada úlken tántene bolıp atır. Sol baxıtlı bolıń. Xızmetlerińiz eki jaqqa da teń bolsın, Rabbim. Bul dúnyada qanday ármanlarıńız, nelerińiz bolsa, hámmesi ámelge asa bersin. Sol hámmemizdiń aldımızda aman júre beriń. Assalawma áleykum, mine, búgin húrmetli qonaqlar. Búgin, mine, qızımız menen kelip, baxıt toyına kelip otır ekenbiz. Mine, jaslar baxıtlı bolsın, Raximjan quda, toylarıń oń bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Hámmeniń jaqsı niyeti toylar bolsın. Mına jas úlkenlerdiń tilekleriniń bári qabıl bolsın. Áwmin, raxmet. Ata ırazı, quda ırazı deydi dana xalqımız. Aǵalarımızdıń tilekleri qabıl bolǵay. Kópti kórgen jası úlkenler aytadı, jaqsı sózge de, jaman sózge de perishteler áwmin der eken. Aǵalarımızdıń bildirgen jaqsı tilekleri perishteler qulaǵına shalınǵay. Dawam ettiremiz, demek, endigi tilegimizdi. Aybektey insandı dúnyaǵa keltirgen, aq juwıp, aq tarap, alaqanında álpeshlep ósirgen anası, shańaraqtıń uyıtqısı Zamira apamız hám de Mukarramaday gózzal qızdı dúnyaǵa keltirgen anası Feruza apamız. Al, eki qudaǵay, toylar oń bolsın. Ullar, qızlar baxıtlı bolǵay. Usılardan aqlıq, shawlıq, quwlıq súyiw nesip etsin. Analarımızǵa qansha sóz aytsaq ta arzıydı. Ayazlı kúni aylanǵan, bulıtlı kúni tolǵanǵan. Perzentim aman bolsın dep, shırt uyqıdan oyanǵan. Aq sút berip emizgen, shaynap tamaq jegizgen. Analardıń anası, danalardıń danası, házir hámmemizge úlgi, júzi nurlı Zamira apamızdıń, Feruza apamızdıń ul-qızlarına, miymanlarǵa degen tileklerin esitemiz. Al, miymanlar bolsa, analarımızǵa bir shıraylı xoshamet kórsetip, qol shapalaqlardı qaǵıp otırayıq, ázizler. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Xosh kelipsiz búgingi toyımızǵa. Toydıń sebepshisi eki jas, Aybek balam, Mukarrama kelinim, Qudayım baxıtlı bolsın. Ózlerinen ósip-ónip, bir biyik shańaraqlardıń biri bolıp júre bersin. Uzaq ómir tileymen, densawlıqların tileymen. Júzimdey miywalı, gújimdey shaqalı bolsın. Sol, hámmemizdiń aldımızda jaqsı xızmet etip júre bersin. Assalawma áleykum, búgingi toy sebepshileri, perzentlerimiz Aybek menen Mukarramanıń búgingi toyları qutlı bolsın, oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın, úbirli-shúbirli bolsın, ónip óssin. Dástúrxanlarımız hámiyshe jaqsı kúnlerge, toylarǵa jayılsın. Qádemlerińiz nurǵa tolsın, qushaqlarıńız gúlge tolsın. Quwanıshlı kúnlerińiz kóp bolsın, qayǵılarıńız joq bolsın. Hámiyshe baxıtlı bolıp, oynap-kúlip júre beriń. Raxmet, tilekler qabıl bolǵay. Kelin balanı sıylay bil, kelin bolar qızıń bar, kúyew balanı sıylay bil, kúyew bolar ulıń bar, deydi. Sizlerge ekinshi ul qutlı bolsın, sizlerge qız qutlı bolsın. Ilayım, usı jaslar hámiyshe júzlerińizdi jarıq qılǵay. Dawam ettireyik. Jaslarımızdıń murındıq atası, murındıq apası, Islam murındıq atası, Nigara murındıq apalarına oń bolsın aytayıq. Bizde ekewińiz eki jaqqa ketip qalıpsızlar ǵoy. Toy sebep urısıp qalmadıńız, áytewir. Al, toylar hám oń bolsın, ul-qızlar hám oń bolsın. Usılardan aqlıqlardı súyiw sizlerge de nesip etsin. Jaslarǵa toy tileklerińiz. Murındıq ata-eneni hám bir qollap-quwatlap qoyayıq, ázizler. Áwelem bar, assalawma áleykum. Usı toyımızǵa kelip atqan qádirli miymanlar, mına jaslarımız baxıtlı bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolıp, jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Aybek, oń bolsın. Jaqsı kúnleriń kóp bolsın. Qaǵılma ómirde. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Mine, qızımız benen ulımızdıń baxıt keshesine kelip otır ekensiz. Hámmeńizge raxmet. Qızım, ulım, áytewir, usı shańaraqqa altın bosaǵańa basıńdı iyip túsip atır ekenseń. Qızıma Qudayım usı shańaraqta túp qoyıp, pálek jas miywe salǵaysań. Seniń miywelerińniń sayasında bizler otıra bergeymiz. Eki jaqqa xızmetiń teńdey buyırsın, seniń qızıqlarıńdı bárimiz teńdey kórip otıra bergeymiz. Qudayım baxıtlı bolıń. Raxmet. Sonıń menen al jibereyik degen jerine keldi, ánekey, tilekler. Salamat bolıńız, tileklerińiz qabıl bolǵay, kóp tilegi qabıl deydi. Toyımızdı ashıp bergen jas úlkenlerimizge kóp-kóp minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi ul-qızlarıńızdıń janlarına barıp, sawǵalar bar ma? Aha, sawǵalar bolsa, toy iyeleri tárepten jas úlkenlerge toy sawǵalar bar. Eger sál endi keletin bolsa, anayaqqa barǵanısınan izińizden tolıqtırıp jetkize qoyar. Jas úlkenler jol baslayıq, aǵalarımız jaslardıń janına barıp, toyları menen qutlıqlap, mańlaylarınan súyip, aq pátiyalardı berip qoyamız. Aǵalar, o, mına jaqtaǵı aǵalar. Bolmasa, eki quda sizler jol baslańlar, toylar toylarǵa ulassın. Marhamat. Ánekey, eki qudaǵay, murındıq ata, murındıq apa. Apalar. Toydan soń, aha, estelikke súwretke túsip qoyamız, usınday quwanıshlı demlerden estelik. Súwretke túsip bolǵannan soń, jas úlkenlerge mıń-mıń alǵıs, sheksiz raxmetlerimizdi aytamız. Orınlarına otırıp jayǵassa boladı, biraq toy iyeleri Raximjan aǵa, Zamira apa, quda-qudaǵayları Quwanıshbay aǵa, Feruza apa óz aldına qalıp, perzentlerińiz benen ayrıqsha súwretke túsip qoyıwdı umıtpayıq. Seniń qalań qayda? Qońırat, Moynaq, Taqta, Nókis, Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket, barayın sol jayǵa. Saǵan jalındırǵan unay ma, unay ma? Kórip qaldım 20-mayda. Seniń qalań qayda? Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket. Fotograf jigitlerdiń fantaziyası bar. Jigittiń ata-anası óz aldına bir súwretke túsedi, qızdıń ata-anası óz aldına bir súwretke túsedi. A, eki qudanı отдельно túsiresiz be? Onda eki quda отдельно, óz aldına, eki qudaǵay óz aldına súwretke túsedi ekenbiz. Bawırdım, bawırdım, bárin jıynap bawırdım, toy bereyik shańǵıtıp bir awıldı. Dawıldıń, dawıldıń, tap ortında dawıldıń, qızı eken ózińizdiń awıldıń, ay, awıldıń. Bawırdım, bawırdım, bárin jıynap bawırdım, toy bereyik shańǵıtıp bir awıldı. Так, eki qudaǵay, kelińiz, sizler ortaǵa kelip ketińiz. Zamira apa, Feruza apa, kelińiz, bir 5 minut waqıtlarıńızdı alaman, ortaǵa kelip ketseńiz. Shayır da, alım da bári balańız, siz sebep kórkeygen aqıl sanamız, palapan. Endi, ázizler, men jaslarımızdıń anaların biykardan biykarǵa ortada alıp qalmadım. Bizler qolımızdan kelgenshe analarımızǵa táriyp beremiz. Analarımızǵa qansha táriyp bersek te az. Hár qanday adamǵa dúnyadaǵı eń jaqsı insan kim deseń, eń birinshi kóz aldına anası keledi. Óytkeni qanatı barǵa qaqtırmay, tumsıǵı barǵa shoqtırmay, suwıqqa tońdırmay, ıssıǵa kúydirmey, usı kúnge jetkizgen analarımızǵa qansha alǵıs aytsaq ta, maqtaw aytsaq ta, til menen jetkiziw ol múmkin emes. Ilayım, anaları, qalǵan ómirińizde hesh qanday uwayımlarıńız bolmaǵay. Perzentlerińiz tayarlaǵan tór deytuǵın orınnan hesh qashan ornıńız tómen túspegey. Allanı sıyla, aldına barasań, anańdı sıyla, jánnetti tabasań, deydi. Ul-qızlarınıń analarına tayarlaǵan shıraylı sawǵaları bar. Sawǵaların tapsırıp, aq pátiyasın, aq duwasın alsın. Aybek, Mukarrama. Marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen. Raxmet, salamat bolıń. Sizlerdiń bir quwanǵanıńız perzentlerińiz ushın ómirlik azıq. Kelin-kúyewler, endi sizler ana orınlarǵa barsańız boladı, eki mamanı óz aldına bir súwretke túsirip qoysın. Anajan, oynap kúlshi toyıńda, bolmasın qayǵı-uwayım uyıńda. Baxıtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Raxmet. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı, deydi. Men oylayman, perzenti jaqsı analar hesh qashan qartaymaydı. Júzlerińizden kúlki, kewillerińizden quwanısh, shadlıq hesh qashan tárk etpegey. Dawam etemiz. Endi bul jaslarımızdıń baxıt toyına arnay tayarlanǵan, toyımızdıń tórinen orın alǵan úlken tort bar. Torttı aldıǵa alıp shıǵıp, kelin-kúyewlerdiń aldılarına ákelemiz. Qol uslasıp, torttı kessin. Bul meniń maxabbatım, baxıtqa aparadı, jılıtqan janımdı. Aybek, Mukarrama, qol uslasıp torttı kesemiz. Bul meniń maxabbatım, júrekte saqtaladı, jılıtqan janımdı, terbegen baǵımdı, bul meniń maxabbatım. Kúzdey gúllediń, úzbegenimen, kórmesem boldı, izley beremen. Qılıǵıń tátti, unadı qattı, qáyter endi. Júrek sen dese, sezim terbese, seniń basqa. Demek, endi kelin-kúyewler kesken torttı Qolı gúl restoran jigitleri shıraylı qılıp eki tarelkaǵa salıp, qollarına áperemiz. Usınday umıtılmas quwanıshlı demler bir-birleriniń láblerine toyımızdıń eń mazalı taǵamı torttan as salsın. Kóziń ádemi, sóziń ádemi, jap-jarıq nurlı júziń ádemi, anamnan keyin óziń ádemi, erkelep kúlgen keziń ádemi, kóziń ádemi. Demek, birinshi jas shańaraqtıń jolbasshısı Aybek, siz baslaysız, izinen ómirlik joldası Mukarrama, siz dawam ettiresiz. Ómirlerińiz de usınday torttay mazalı bolǵay. Dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Raxmet, salamat bolıńlar. Endi qoldaǵı tortlardı alsaq boladı. Hám de sol tortlardı alıp, ornına endi eki lenta baylanǵan bokaldı áperemiz. Hám de shampanskiydi ashatuǵın jorańnan bir jigittiń atın aytıp jibereyik, Aybek, kim bar? Sultanbek. Sultanbek, shampanskiydi alıp kelip, ortada ashamız. Ájaǵam menen jeńgemniń toyında taqmaǵımdı aytaman, lentasın qıyaman dep tayarlanıp kelgen Aybektiń kishkene qarındasları. Kel, meniń qasıma kelemiz. Mine, shampanskiy ashıldı. Kishkene qızlar, birinshi bul qız taqmaǵın aytpastan aldın bul qız benen bir tanısıp alayıq. Atı kim eken bul qızdıń? Atıń kim? Suraya. Suraya. Taqmaq bar ma, tilek bar ma? Taqmaq esitemiz. Свадьба, кольца и цветы, так сбываются мечты, так становится семьёй и живут одной душой. Вам гармонии и добра, вам Поздравляю. Спасибо, aynanayın. Bir qol shapalaq qaǵıp, xoshametlep qoymaymız ba Suraya ma edi? Aha. Endi ne, Suraya, sen мощный orıssha taqmaq ayttıń, saǵan bir мощный orıssha qosıq qoyıp beremiz. Sen oynap barıp lenta qıyasań, yaqshı ma? Ketti, maestro. Я подарю вам ландыши, Oba! Ландыши, от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда. Demek, lenta qıyılǵan bolsa, sol jerde kishkene qız benen bir-eki kadr súwretke túsiremiz. Onnan soń Aybek, Mukarrama, sizler ushın jayılǵan, shıraylı qılıp bezetilgen shaqana dástúrxan átirapına barıp, otırıp jayǵassańız boladı. Kelin-kúyewler, orınlarımızǵa baramız. Qádirli miymanlar, toyımızdıń áziz qonaqları, kórip turǵanıńızday, jas úlkenler ózleriniń jaqsı tileklerin bildirip, toyımızdı ashıp berdi. Endi qalǵan tileklerdiń barlıǵı stol átirapında aytıladı. Sizler biymálel orınlarıńızda otırıp tileklerińizdi bildire beresizler. Toyımızda xızmette Saekeev Production studiyası. Áne sol studiyanıń jigitleri hár stoldıń janına barıp, bir yaki eki miymanǵa tilek beredi, hár stoldan bir-eki jas úlken tilek bildirip otırayıq. kóp tilegi qabıl deydi. Ilayım, basqalar sol tileklerge qosılıp otıramız. Sawǵalar bolsa aparıp tapsıra beresizler. Endi bul jańalıq emes, neshe jıldan beri dástúrge aylandı. Tilekler tek ǵana intervyu sıpatında stol átirapında aytıladı. Toyımızdı Saygey Production studiyası jan-jaqlama kamera arqalı sáwlelendirip turıptı. Sonıń ushın aparǵan sawǵalarıńız hám, túsetuǵın súwretlerińiz hám hesh qaysısı biyparıq qalıp ketpeydi, ázizler. Restoran jigitleri bolsa ortadaǵı qızıl gilemlerdi jıynap ala berseńiz boladı. Endi, ázizler, toyımızdıń baslanǵanına da 1 saattan zıyat waqıt boldı. Toydıń sáni oyın-zawıq deydi. Ortamızdı ashamız. Toyımızda yarım saat antrakt, bárshelerińizdi oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Toylar toylarǵa ulassın. Toylar barcha muborak bo'lsin, hurmatli mehmonlar, Dunyo to'yxonasiga xush kelibsizlar. To'yxonamizda jana da barcha to'y mehmonlari hurmatlarına yoshli qo'shiqlar davom etadi. Mehmonlarimizni o'yin-zavuklarga mirot etamiz, marhamat. Toylar barcha muborak bo'lsin, marhamat. Avustin silkinib, ko'zlarni yoqib, mavj urib tovlanib, daryodin oqib. Avustin silkinib, ko'zlarni yoqib, mavj urib tovlanib, daryodin oqib. Har lahza manga bir xushray boqib, har lahza manga bir xushray boqib. Erkalab, erkalab, nozlanib o'yna, erkalab, erkalab, nozlanib o'yna. Tur, tur, ey, tur, go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, tur, endi tur, tura qo'y, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Gulg'uncha yog'liq ochilib, sochilib, o'tirmag'in mahorating yashirib. Gulg'uncha yog'liq ochilib, sochilib, o'tirmag'in mahorating yashirib. Ko'rganlarni kayfiyatin oshirib, ko'rganlarni kayfiyatin oshirib. Erkalab, erkalab, nozlanib o'yna, tovlanib, tovlanib, sallanib o'yna. Tur, tur, ey, tur, go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, tur, endi tur, tura qo'y, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Ilhom olib shu qo'shiqlar kuchidan, bir yalpildab chiqolaman ichingdan. Ilhom olib shu qo'shiqlar kuchidan, bir yalpildab chiqolaman ichingdan. Jimburdatib jonni oyoq uchindan, jimburdatib jonni oyoq uchindan. Erkalab, erkalab, nozlanib o'yna, tovlanib, tovlanib, sallanib o'yna. Tur, tur, ey, tur, go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, tur, endi tur, tura qo'y, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Usul berip elke bo'yinlaringga, shaydo bo'lsin ko'rgan o'yinlaringga. Usul berip elke bo'yinlaringga, shaydo bo'lsin ko'rgan o'yinlaringga. Gullar to'lib ketsin qo'yinlaringga, gullar to'lib ketsin qo'yinlaringga. Erkalab, erkalab, nozlanib o'yna, tovlanib, tovlanib, sallanib o'yna. Tur, tur, ey, tur, go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, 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 go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, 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 go'zalim, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Tur, tur, endi tur, tura qo'y, tur, o'yna, manga yoqqan o'yinlaringni qo'yma. Toylar barcha muborak bo'lsin, barcha o'rtani to'ldirib o'ynab o'tirgan mehmonlar hurmatini oshiradi. Qo'shiqlar davomida toylar muborak bo'lsin. А ещё? Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. kesa shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Dawam etemiz jáne de oyın-zawıqlarımızdı, marhamat, Aybektiń odnoklassnikleriniń atınan Atabek qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha jaslar bar, qosıqlar, oyın-zawıqlardı dawam ettiremiz. Aybektiń klasslaslarınıń atınan Atabek qutlıqlaydı, marhamat, Atabektiń atınan. Odnoklassnikler yoshamız Atabektiń atınan. You say no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Aybektiń odnoklassnigi Atabektiń atınan sorawlar boyınsha. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. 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 Bafana she, aphamathole she, akonina she, azodlani she, umngushona she, awuthathe. Odnoklassnigi Atabektiń atınan sorawlar boyınsha. Bafana she, aphamathole she, akonina she, azodlani she, indlu yakhe she. 90-da 70 ekenseń. Sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Toy miymanlar húrmetlerine marhamat, jáne de qosıqlar dawam etedi. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Sulıwǵa bergen sertim baxıt alıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátli arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey. Aybek, janım, baxıtlı bol, ósip ón, úbirli-shúbirli bol. Raxim, Zamira, berip atqan toylarıńız oń bolsın, jan, toyıńız toyǵa ulassın, jaqsı kúniń kóp bolsın. Juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de, ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Mına qosılıp atırǵan eki jasımız baxıtlı bolsın. Bıyıl yalla toyına kelgen bolsaq, bir jıldan keyin alla toyına kele bergeymiz. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Marhamat, jáne de Aybektiń odnoklassnikleriniń atınan sorawlar boyınsha jáne de qosıqlar dawam etedi, marhamat. Aybektiń klasslaslarınıń atınan sorawlar boyınsha. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Bu yoshlarga baxt tilaymiz. Bitmas, tuganmas taxt tilaymiz. Rahmat. Rahimbay og'ani kelinlar bilan tabriklayman. Janonga bordim bir kecha, bir-bir bosib astoygina. Janon yotir noz uyquda, chertdim eshik astoygina. Janonga bordim bir kecha. Құрметті қонақтар, міне, біздер бүгін Рахим Жалғасбаевичтің келін түсірген тойына келіп отырыппыз. Түсірген келінің оң болсын, балаларымыз бақытты болсын, өздерінен өсіп өнсін. Сол баласынан қандай жақсылық күтіп отқан болса, Замира екеуі тең көрсін. Беріп жатқан тойлар тойға ұлассын. Барлық адамдарға осындай жақсы күн, тойлар құтты болсын. Бәріңізге бұйырсын. Shirin zabonim sani mani. Рахим достым, тойларың тойға ұлассын, балаларың бақытлы болсын, өніп өссін. Bárhama sizlerge tórden orın áperetuǵınday perzentler bolsın. Toylarıń qutlı bolsın. Balalar baxıtlı bolsın, Qudayım keliniń miyrimli bolsın, úyińdi aqlıq jawlıqqa toltırsın. Dedi, bilsa seni ham o'ltirur, qo'ymas meni bundagina. Balalar baxıtlı bolsın, úyińe hámme waqıt toylarǵa keleyik. Kollektiv bilen minekey yoshıp atırmız. Одноклассникlerdiń atınan sorawlar boyınsha klasslaslar yoshamız. G'ayra, g'ayra, dam badam. Bolsın, ózlerinen ósip ónsin, xızmetleri eki jaqqa teń buyırsın. Bizler Raximniń kollektivi mine toyda toylap otırmız. Toylar toyǵa ulasa bersin. Orom jonimsan mani, g'ayra, g'ayra, dam badam. Raxim, toylar muborak bolsın. Balalar koshkani bilan kosha qarısın. Xızmeti ikki tomona buyursın. Kelesi shu yillardan burın beshik toylarda o'tirish, aqlıq, yovliq ko'rib yurishlar nasip etsin. Balalardıń ráhátini kóriń. Ulıǵbektiń atınan sorawlar boyınsha marhamat. Raxim aǵa, Zamira dostım, mına Aybek balamızdıń Qudayım qosılǵanı menen qosa qarsın, Qudayım kelinińiz qutlı bolsın, qutlı kelin bolıp kelsin. Hámiyshe úyińizge toyǵa keleyik, dostım. Только он, ведь только он может заходить в мой полсезон. Только он один на миллион, он эталон, ведь он мой сон. Только он, ведь только он, только он один на миллион. Только он, ведь только он, только он один на миллион. Моя киска для него всегда готова. Baby, на мне стринги. Aybektiń klasslası Ulıǵbektiń atınan. Мы на пляже, я начинаю с нежного массажа. Мы никому не скажем, он меня привяжет. Он смотрит на мои большие сиськи, я их мажу. Мажу маслом, я на всё согласна. Million Dollar Man, мистер Big Dick манекен. Я не смотрю на ценники, он за меня платит, bitch. Он за меня платит, bitch. Красные трусики, красная Феррари, классная музыка, мы вдвоём в зале. Пока его бывшие в Бершке и Заре, мы едем на спорткаре, он навсегда занят. Zamira, toylar oń bola bersin. Bárhama úyińizge jaqsı niyette toyǵa keleyik. Úbirli-shúbirli bolsın. Toylardan toylarǵa dep júre bereyik. Только он, только он один на миллион. Только он, ведь только он. Minekey, búgin balańnıń toyında otırǵan ekenbiz. Qudayım baxıtlı bolsın balalarıńız. Ózlerinen ónip ónsin. Shańaraǵıńızǵa kelsek toy dep kelip, usınday awızbirshiligimiz hesh qashan joyılmasın. Baxıtlı bolsın jaslarımız. Только он один на миллион. Только он, ведь только он. Только он один на миллион. Arqan jáne de 44-mektep, Munavvar apanıń atınan sorawlar boyınsha jáne de yoshlı qosıqlar, oyın-zawıqlar dawam ettiremiz. 44-mektep kollektivi Munavvar apanıń atınan. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. 44-mektep kollektivi Munavvar apanıń atınan. Doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız. Assalawma áleykum bárshege. Mine, búgin Raxim Jalǵasbaevich, meniń ustazım, balasın úylendirip toy berip atır eken, Qudayım oń bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Aldaǵı islerinde shańaraǵına amanlıq tileymen. Kollektivke kóz tiymesin, hámmege amanlıq tileymen. Amanlıqqa hesh nárse jetpeydi. Doslarım qayda dep saǵınıp júr me eken Almatıda? Raxim aǵa, mına el-xalıqtı jıynap, ulıńızdıń da baxıt toyın berip atırsız ǵoy. Toylarıńız oń bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Bárqulla úyińizde, shańaraǵıńızda toy bolsın, aǵa. Sol Aybektiń sol besik toylarına keliw násip etsin, aǵa. Sorawlar boyınsha. keledi, saǵınadı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik. Рахим, поздравляю тебя с женитьбой сына. Желаю им счастья, здоровья, чтобы они радовали тебя своим. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda. Raximniń úyine toyǵa kelgen ekenbiz, yashlar baxıtlı bolsın. Raximniń úyine kelsek, toylarǵa keleylik. Doslarım qayda dep saǵınıp júr me eken Almatıda? Almatıda jan doslar júr me eken? Dúnya toyxanasında Raxim menen Zamiranıń kelin toyında júdá ájayıp etip toylap atırmız. Qudayım, jaslar baxıtlı bolsın. Endigi jılı Alla toyına kelgeymiz. Toylar oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Usınday jaqsı kúnlerde, keyingisinde balalı bolǵanda kelgeymiz, besik toylarına kelgeymiz. Raxim aka, Zamira apa, toylarıńız qutlı bolsın, yashlar baxıtlı bolsın, qosha qarısın. Hámme waqıt shulardıń yaqshı kúnlerinde úyińizge kelish násip etsin. Baxıtlı bolsın, kelinlerdiń xızmetleri buyırsın. Qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınan. Kózleriń nurdan tarıǵan, kóńilim seni qalaǵan. Kórinbey qalsań janımnan. Raxim aǵanıń bárshe qońsıları qutlıqlaydı, marhamat, qońsılar, yashańız. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Raxim aǵanıń qońsıları, qońsı-qobalarınıń atınan, marhamat. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar janadan, ózińe qashan jolıǵam? Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uǵar janadan, ózińe qashan jolıǵam? Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq bolıp, janım. Janıńa bara, bara beremen. Marhamat, jáne de 44-mektep kollektiviniń atınan, bárshe fizruklardıń atınan jáne de Gáwhar apa qutlıqlap atır, marhamat. Gáwhar apanıń atınan 44-mektep kollektivi, yashańız, atıńızdan sorawlar boyınsha. zebo qızman, qızıshmań birden, birden. Sálkela zebo qızman, qızıshmań birden, birden. Lázgeni lázge dep oynań, lázgeni lázge dep oynań. Karsırıń birden, birden, karsırıń hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 ey. Raxim aǵanıń kollektivi, 44-mektep kollektivi yoshamız. Gáwhar apa yoshamız. Qıstamań bu bir jadu, Láylala burdam másbu. E, qıstamań bu bir jadu, Láylala burdam másbu. Lákirde kishtek emes bu, lákirde kishtek emes bu. Karsırıń birden, birden, karsırıń hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 ey. Lázgi lázza tuyeni, tanıysa tuyeni. Lázgi lázza tuyeni, oy, ey, tanıysa tuyeni. Janım lázza tuyeni, oynap lázza tuyeni. Karsırıń birden, birden, karsırıń hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 ey, waha, ey. Raxim aǵanıń kollektivi yoshamız Gáwhar apanıń atınan 44-mektep qutlıqlaydı. Aq dedim, lázgi dedim, çıqamu bize dedim. Aq dedim, lázgi dedim, çıqamu bize dedim. Qarańǵı gúze dedim, qarańǵı gúze dedim. Karsırıń birden, birden, karsırıń hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, waha, waha. Aman! Raxmet, salamat bolıńlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Anıyaqtı bilmedim de, murındıq apa úytti mına jerde вообще. Oy, bo, negizi seni, Igor aǵa, seni shıǵarıw kerek pe deymen házir. Endi, miymanlar, usınday ájayıp saz-sáwbetlerden soń biraz ayaqlarǵa dem bereyik. Ortada bir-eki programmalarımız boladı, onnan soń jáne de úlken oyın-sawıq sizler ushın boladı. Ortanı ashıp alamız, ortada tek ǵana Sayekeev Production studiyası. Professional operator jigitler qalsın. Professional emesler, sizler hám otıra berseńiz boladı. Basqa jigitler orınlarǵa otırıp alayıq. Kelin-kúyewler, aldıǵa túsemiz. Aybek hám de Mukarrama. Fotograflar, soń aldında túsirseńiz qanday boladı? Yaqshı, sol kadrdı alıńlar da, onnan soń kelin-kúyewlerdi aldılarǵa jibereyik. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan. Meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam sen barsań. Aldıǵa túsemiz. Endi, ázizler, ekew ara, úshew ara sóyleskendi sál toqtatıp turayıq, itibarlarımızdı ortaǵa qaratayıq. Eki jastıń baxıt toyı, hámmemiz de usınday eki jastıń baxıt toyına jıynalıp otırmız. Eki jastıń toyın birgelikte at salısıp, bir jaǵadan bas shıǵarıp, bir jeńnen qol shıǵarıp, toyımızda aktiv qatnasıp, joqarǵı temp penen ótkizeyik. Endi usı jerde toyımızdıń gózzal malikası, Mukarramanıń tuwısqan aǵası hám de inisi usınday saltanatlı, quwanıshlı toyında shıraylı sawǵa menen tayın tur. Ortaǵa tuwısqanları aǵasın hám de inisin mirát etemiz. Kelińiz, ortaǵa kelemiz. Mukarramanıń bawırları sawǵalar menen. Bawırlarım, jaqınlarım, beremen men sizler ushın bárin, bárin. Bawırlarım, tamırlarım, sıyırsıńlar maǵan. Hámme jańa jeńgesiniń hám sawǵaları bar edi, ya? Jeńgesi qayda? Jeńgesi me? Sizler me, sawǵańızdı tapsırıńlar. De, boldı ma? Berip boldıńız ba? Súwretke túsip qoyıwdı umıtpańlar. Ilayım sol gúldey ashılıp júre bergey tuwısqanıńız. Ájaǵası aman bolsın, inisi aman bolsın. Xalqımızdıń arqa súyer tawları qorǵasınnan quyılǵanday sawlatı. Alpamıstıń hasılzada áwladı, úyimizdiń qorǵanısań, ájaǵa. Inisi bardıń tınısı bar deydi. Ilayım sol qádirdanlıǵıńız máńgige bolǵay. Endi orınlarıńızǵa otırıp jayǵassańız boladı. Kelin-kúyewler, sizler de házirshe orınlarıńızǵa barasańız boladı, Aybek hám de Mukarrama. Al biz bolsa toyımızda baǵıtqa biraz ózgeris kiriteyik. Toy bolǵannan keyin kewildi kóterip otırayıq. Toyımızda bir viktorina, konkurs ótkizemiz. Sawǵalar bar. Sawǵalardı ortaǵa alıp kelemiz. Házir, Quda qálese, birazdan soń usı sawǵalar iyelerine tapsırıladı. Tak, oyınnıń shárti, zal ekige bólinemiz, oń tárep, shep tárep. Kóremiz, toyımızda qaysı jaq aktiv qatnasar eken. Oyınnıń shárti, názerlerimizdi monitorǵa qaratamız, ekranǵa. Házir ekranǵa estradamızdıń, kórkem ónerimizdiń belgili qosıqshı, tamada, bloger, qullası, kórkem óner wákilleriniń, belgili insanlarınıń súwreti shıǵadı. Sol súwretlerge qarap kim ekenligin tabıwımız kerek. Eger tawsańız, qollarıńızdı kóteresizler. Men sizlerdiń janlarıńızǵa barıp juwapların esitemen. Kóremiz, oń tárep kóp tawa ma, shep tárep kóp tawa ma, bir anıqlıq kiriteyik. Aktiv qatnasayıq. Demek, onnan keyin, mısal ushın, oń tárepte bir miyman tawsa, "Ey, sonı ana pálenshe tawǵan eken ǵo," dep otırmaymız da, sol pálensheni oń tárep hámme qollap-quwatlap, qol shapalaqlar menen xoshametlep otıramız. Shep tárep tawsa, sol taqlette shep tárep qollap-quwatlap otıramız. Endi eki jastıń bir quwanıshlı toyı ǵo, bir at salısıp, toydı toyday qılıp ótkizeyik. Demek, túsinikli bolsa, názerlerimizdi monitorǵa qaratamız. Birinshi kim shıǵar eken? Al, mına súwretke qarap, qaysı bloger, tamada, qosıqshı kim bolıwı múmkin? Oń tárep birinshi qol kóterdi, birinshi qol kóterdi. Tanısamız miymanımız benen. Assalawma áleykum. Atıńız? Nargiza. Nargiza, kim bolasız? Shu kelinimen. Kelini. Bul kim? Alisher Bayniyazov. Alisher Bayniyazov deydi. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Jaqsı, biraq qol shapalaq slabıy. Ar jaq betler onsha qol shapalaq urmay atırmız. O, ánekey, ánekey, usınday potolok qılıp ótkizeyik. 1-ge 0, oń tárep aldında. Keyingisi. Mınaw kim bolıwı múmkin? Kim aytadı? Shep tárep qızlar qol kóterdi. Shep tárepte, по-моему, qurdaslar ma? Atıńız? Jamila. Jamila, kim bolasız? Mukarramanıń gruppasınıń qızı. Mukarramanıń dostısı. Bul kim? Bahadır Razımbetov. Bahadır Razımbetov, ya, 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 ya. Kim o? Báribir ele o shep tárep qoldan kelse oń tárepke jibermeyjaq. Kim bul? Alisher Allambergenov. Alisher Allambergenov, qol shapalaq qaǵıp qoyamız. Biraq durıs emes. Просто qol shapalaq qaǵıp otıra beriń deymen da. Aw, kim o? Tór. Oń tárepke qullası qaratpayjaq shep tárep. Tak, bul kim? Joralar, joralar. Baxtiyar Jumataev. Baxtiyar Jumataev. Stolıń qaysı stol? Joralar, ya, siz poka ana jerde sóylesip, arqayın от души otıra beriń, biraq ol emes. Jáne, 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 jáne. Oń tárep ne deymiz? Aldında bir ochkomız bar. Endi usı da tawmasa qaydam. Al, kim bul? Maqset Ótemuratov. Odan jańa Baxtiyar Jumataevıń táwir edi ǵoy seniń. Qánekey, bul kim? Nurlıbek, Aybektiń gruppalası. Aha, Aybektiń gruppalası. Bul kim? Rajib Atajanov. Ananı ashıp jiberiń de, sóytip maǵan bir suw, bir zat quyıp berińizshi. Onday emes, Nurbek. Jáne, jáne. Al, oń tárep. Oń tárep bir, eki, úsh adamǵa povod berdi. Shıdadı. Aytsın dedi shep tárep. Kútip otırdı. Al, endi náwbet keldi. Bul qosıqshı kim? Alisher Allambergenov. Onı ayttı ǵo ana jerde anaw. Mınaw qaytan kiyatır ǵo mınaw Maqset Ótemuratov. Ilyas Baltabaev. A, mınaw tompaq, ya? A, Ilyas arıq. Durıs emes pe? Biraq bul montajda Yaq, anaq betten juwırıp keldi ǵoy, yaqshı. Mınayaqtıń bir variantın tıńlayıq ta, eki variant. Anaq Ilyas Baltabaev, buyaq Alisher Xojambergenov. Ájiniyaz Xojambergenov. Ájiniyaz Xojambergenov, Ilyas Baltabaev. Demek, kóremiz bul qosıqshı. Baǵlarda jalǵızlıq. Ilyas Baltabaev edi. Birge bir. Eki jaq teńlesti. Anaw montaj, sonıń ushın jańaǵıday dım onday, ol semiz edi ǵoy, arıq edi, qız edi ǵoy, bala edi ǵoy degen bolmasın. Sebebi hár túrli bılǵap taslay beremiz. Keyingisi. Mınaw kim? Qara páreńnen kelgen, Sulıwshıqtan kelgen qız. Kim o? Qol kóteriń, qol kóteriń. Al, endi mına jaqta kim? Saykey Production. Sen qolaysız zatlardı kórip otırsań ǵoy súwretlerin, áy. Óshirip tasla ana súwret. Tak, qánekey, shep tárep. Assalawma áleykum. Bul stol kim bolamız? Kollektiv. Kimniń? Raximniń. Raxim aǵań. Bul kim? Maqset Ótemuratov. Kollektiv, kollektiv, ol emes. Qánekey, esiteyik. Abbas Shoumen. Abbas Shoumen, ol hám bir variant. Может, Abbas bolıwı múmkin, может, jańaǵı Alisher Allambergenov bolıwı múmkin. Oń tárep ne deymiz? Qánekey, oń táreptiń juwabı? Ájiniyaz Xojambergenov. Ájiniyaz Xojambergenov. Kóremiz, qaysısıniki durıs. Hey, mınaw mine paraxat, mınaw mine sharapat. Ájiniyaz Xojambergenov edi. Ekige bir. Keyingisi. Al, mına anemichnıy qız kim? Anemichnıy qız. Nurbek, Nurbek. Nurbekten esiteyik, shep tárep. Házir mına buyaq betten esitip alayıq. Bul arıqtan kelgen, qanı joq, qanı úshte bir me, sonday bolıp atır. Bul kim? Ilham Joldasbaev. Ilham Joldasbaev deydi. Aq kóylek kir jaǵan, qızlar shıǵıp turmaǵan. Ilham Joldasbaevtıń originalı shıǵıp atır. Ya, ya, qoyıp tur, ol emes, Bahadır Qutlımuratov. Boladı. Ekige eki, eki jaq teńlesti. Kóremiz, keyingisi. Mınaw. Bam ba bam ba bam bam. Bam ba bam ba bam bam. Tamara, Tamara. Qánekey, shep tárep. Bul qosıqshı kim? Janab Rasul. Janab Rasul bir variant. Oń táreptiń hám nesin kerek, ana qız qol kóterip turıptı. Házir mınanı esitip bereyik, qánekey, mına qızdan. Eki jaqtıń qaysısıniki durıs eken? Kim? Razımbetov. Bahadır Razımbetov. Bahadır Razımbetov. Tak, Bahadır Razımbetov, Janab Rasul. Qaysısıniki durıs eken? Ketti. Bul? Awılıńa baraman. Bahadır Razımbetov edi. Úshke eki. Keyingisi. Mına qatın kim? Házir dekrette. Úyinde kúyewin kútip otır. Qolları jún-jún bop. Birinshi qol kótergen sarı sviterdaǵı bala. Qánekey, kel, aldıǵa kelshi sen. Tanısayıq seniń menen bir от души. Atıń kim? Marat. Marat, kim bolasań? Klasıń balası. Klasıń balası. Bul kim? Baxtiyar Jumataev. Baxtiyar Jumataev deydi. Bir emes mıń qızǵa ashıq boldım men. Úshke eki. Yaq, úshke úsh. Úshke úsh. Eki jaq teńlesti. Keyingisi. Mına qatın kim? Házir dekrette. Qazaqstanǵa eki márte turmısqa shıǵıp keldi. Qánekey, mına qızdan esiteyik. Demek, bul qosıqshı? DJ Miran. DJ Miran deydi. Tórtke úsh. Eń aqırǵısı. Ya teńlesedi, ya utıladı. Opera. O, Tashkentte úyi bar. Shep tárep, shep tárep birinshi qol kóterdi. Shep tárep. Buyaqtaǵı jańa Janab Rasuldan sorayıq. Bul qosıqshı kim? Sárbinaz Annaqulova. Sárbinaz Annaqulova, buyaq. Oy, oshe, qoy, oshe, men sharshap kettim ǵoy. Bul kim? Jeńisbek Piyazov. Jeńisbek Piyazov. Tak, Jeńisbek Piyazov, Sárbinaz Annaqulova. Kóremiz, qaysısıniki durıs. Bul. Súydirip, kúydirip, janımdı alsań. Sárbinaz Annaqulova. Tórtke tórt. Eki jaq teń bolıp qaldı, ya? Bir jaqtı bir utatın qıla qoyayıq. Birewin qoyıp jibershi. Haw, mınaw ne? Sárbinazdıń danıyları shıǵıp ketken joq pa mına jerge? Al, mınaw kim tawsa, sol utadı. Bul erkek adam ya hayal adam? Kim o? Kim o? Oybay, sende qarızı bar emes pe, sen qattı qol kóterip atırsań ǵo. Qánekey, esiteyik, kollektiv, bul kim? Begis Temirbaev. Begis Temirbaev! Ol emes, ol emes. Просто Begis Temirbaev dep atırman da. Так, jáne kim aytadı? Al, murındıq apa. Timur Dosjan. Timur Dosjanov, yaq, ol hám emes. Kim o? Hamidullaev. Bawırjan Hamidullaev. Qánekey, kóremiz bul. Ańlamadım onıń azabın, toqtay almay. Oń tárep aldıǵa shıqtıq, bir qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Так, endi kelin-kúyewler ortaǵa kelemiz. Bul просто bir adamlardıń názerin ortaǵa qaratıw, pikirin bir jerge qaratıw edi maqsetimiz. Maqsetimizge jettik, ekew ara, úshew ara sóyleskenler toqtadı. Keliń, ortaǵa keleyik. Endi ortada bir oyın boladı. Oyınǵa jańa mına ortada, ana yaq bette bilmedim de, mınamanda oynap atqanlar kimler edi? Bir masqara oynaytın birewler bar edi jańa. Men házir qoy tur, birinshi sonı kórip alayın da, ana qızıl koftada, ochki taqqan. Ey, minekey, mınaw edi ǵoy. Bul stol kim eken, ay, bul? Mınaw kimniń stolı mınaw? Kimlerdiń, aǵayin? Siziń be? Так, yaqshı. Maǵan bir altı jigit kerek. Aybek, чёткий, jaqsı oynaytuǵın. Oynaǵanda ortada jaqsı oynaytın, jáne nervta jaqsı oynaytın emes. Birinshi kim bar? Marat. Marat! Oynap beremiz, Marat. Jaqsı, jaqsı, kel, Marat. Birew. Ekinshi. Nurlıbek. Nurlıbek! I make your speakers bang. Oba! Oho! Молодец, ekew. Ox, ánekey, mına чётко isleydi mına. Ekew. Úshinshi. Sultanbek. Sultanbek! Oybay! Mınaw qayaqtıń Makgregorı mınaw? Kel, úshew. Tórtinshi. Baha. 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 Tórtew boladı. Házirshe kúlip shıǵıp atır, házir utılǵannan keyin dal-dal bolıp qaytadı. Soǵan стоит altı qız tayarlap qoy. Kim kelin? Besinshi. Asad. Asadbek. Yaqshı. Qoy, mına birewin kollektivten qossaq qanday boladı eken, ay, ya? Kollektivte bir jigitler bar emes pe, ana Papan kollektivinen birewin qosayıq pa, ya? Ana, Raxat degen jigit bar. Awa, kim o? Atabek. Atabek! Raxmet. Mınaw shıqqısı kep turǵan mınaw ma? Mınaw túrine qarasa, bul dalaǵa shıqqısı kep turǵan adamday tur. Так, kollektivten birewin qosayıq. Raxat. Kelshi, Raxim aǵanıń kollektivi. Kel, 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 Raxat, jiber, maestro. Al. Mınaw házir kóresiz, ayıradı házir mınaw. Men bir-eki toyda kórdim de, sonnan keyin tanıp qaldım mına jigitti. Так, endi maǵan mına altawınıń shashın birimlep julatuǵın urısqaq, qaqpas, dawkes altı hayal-qız kerek. Besewi kerek, birewin kollektivten shıǵaramız. Так, birinshi. Jámiyla. Jámiyla! Qáne, Jámiyla! Raxmet. Sen bir ekinshi parqa kiyatqanday bolıp kiyatsań ǵoy, Jámiyla. Bir чёткий oynap shıǵıwımız kerek. Birew, ekinshi. Gúlshada. Gúljanat. Gúlshada! O! Молодец. Mınaw házir mamalatadı házir mınaw. Ekew. Úshinshi. Arzıgúl. Arzıgúl! Aktiv. Úshew boldı, tórtinshi. Mavluda. Mavluda! Tórtew. Besinshi. Jeńgeler. Boladı. Jeńgeń bolǵanda, ózińniń jeńgeń ǵoy, á? Jáne abısınıńdı ortada oynatıp turmayjaq emesseń be? Kim? Nilufar ájapam. Nilufar ájapası. Qayda, Niluk? Ey, raxmet. Oybay, sen ana jerde uyıqlap qalmadıń ba? Uyqıdan turıp kiyatqanıń joq pa? Besew. Tak, kollektivten kim bar? Chyotkiy oynaytuǵın. Qaysısı? Qızıl kóylek. Kim o? Ya, óz qálewi menen men dep shıǵıp ketetin joq pa? Bar ma? Qurı jáne ortaǵa shıqqan soń qurı tek shappatlap turatuǵın birew kerek emes. Qaqpas birew kerek. Aylıq waqtında bolmay qalsa, ana buxgalteriyaǵa shıǵa beretuǵın, mıńǵa shıǵa beretuǵın. O, kollektiv altaw, ánekey. Al, endi bılay, oyınnıń shárti altı jigit, altı qız, ortada tancevalnıy. Jaqsı oynaǵan qala beredi, slabıy oynaǵan oyınnan shıǵıp ketedi. Ne tolko shıǵıp ketedi, ulıwma sumkaların alıp restorannan shıǵıp ketedi. Sonıń ushın jaqsı oynayıq. Tak, birinshi, jigitler, mına jaqqa jıynalamız, qızlar, mına jaqqa jıynalamız. Men birinshi ortaǵa kimnen baslaymız? Shıqqısı kep turǵan jigitten baslayıq. Shıqqısı kep turǵan jigit. Atıń kim edi? Atabek. Atabek, kim bolasań? Klasslası Aybektiń. Aybektiń klası. Ne jumıs isleymiz, Atabek? Akva. Akva, o. Tak, Akva kimge kerek bolıp tur edi-ay bu jerde? Akva, Akva. Uyqıdaǵı malika, kelshi. Qudasha, ájapası. Nilufar ma edi? Nilufar. Kel, mına jerge kelemiz. Tak, 20 sekund. Tancevalnıy, jaqsı oynaǵan qaladı. Ne bilgenińiz bar, usı 20 sekundtıń ishinde islep taslawıńız kerek. Tayınbız ǵoy, ya? Qánekey, kóreyik, birinshi juplıqtiki. Ketti, maestro! Áne, Atabek! Boldı, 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 boldı. Áy, Atabek, Atabek. Al, qaysısı? Dawısqa qoyayıq. Nilufar! Bir stol, eki stol. Atabek! Chё-то ekewi de teń. Kelin kúyewdiń pikirin esiteyik. Al, Aybek, búginnen baslap jas shańaraqtıń jol basshısısań. Qarar shıǵarıwıń kerek. Qaynapań Nilufar jaqsı oynadı ma? Yamasa какой-то bir jorań Atabek jaqsı oynadı ma? Atabek. Qáyin jurtqa bolıspay qaldı. Al, kelinniń hám pikirin esiteyik. Qaysı jaqsı oynadı, Mukarrama? Nilufar ájapa. Nilufar. Oybay, tak, bu jerde. O, minekey, jyurilerden soraymız. Apa, kim bolasız? Atıńız kim, apa? Awa. Atıńız kim? Turdıgúl. Turdıgúl apa, quda tárep emessiz ǵoy, ya? Quda tárep pe? Qudaǵaysız ba? E, onda bolmaydı. Sen ana aytasań ǵoy. Murındıq apa, nichya boladı, eki jaqqa teń boladı. Qaysısı? Qudaǵay. Ájapası Nilufar. Ájapası Nilufar. Boladı, onda Atabekke jańa, как раз Atabek, sen shıqqıń kep turıp edi ǵoy, barıp shıǵıp qaytshı, bar. Raxmet, raxmet. Tak, qaldı. Onnan keyin ortaǵa shıǵadı. Tak, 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 kollektivti bir jiberip alayıq, kel. Kollektiv Raxat. Raxat penen, bu jaqqa Raxat penen qaysısın jiberemiz? Yaǵo, eki kollektiv bir jerde bolsa bolmay qaladı. Kelshi nege, aq, kelshi. Подруга. Gruppa. Atıńız kim edi? Jamila. Jamila. Jamila против Raxat. Ketti. Oh yeah, shake, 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 shake. Hey, lady. Oh yeah. Oh. You know that I like it, how you shake your ass. You know that I like it, how you bounce to the bass. You know that I like it, how you look at me. You know that I like it, 'cause you are too sexy. Самая tanısh bilish. Hammayo tanısh bilish. Boldı, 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 boldı. Так. Az men dawısqa qoysam, kollektiv kópshilik. Qoymasam, házir qoysam, kollektivke bolısıp ketedi. Negizi qızam вообще zor oynap edi. Gúlsiyma ma edi? Atıńız kim edi? Jamila! Raxat! Boldı, ekewi de qaladı, ekewi de qaladı, ekewi de qaladı. И пока ekewi de нормально. Ele buǵan birinshi bir qaytara bir neler bolıp alsın, jaqsıları qalıp, kesh, kesh. Oy, seniń basıńdı mal jalaǵan joq pa? Moshin et jalap. Atıń kim? Sultanbek. Sultanbek. Sultanbek penen ortaǵa shıǵadı. Kiy qara kóylek. Siz kelińiz. Atıńız kim edi? Gúlshoda. Dilshoda. Dilshoda, Atabek, ketti. Oybay! Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body, yaddy, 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 how. Áne, Atabek! Boldı, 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 boldı. Ё-моё, Sultanbek. Sen oynaǵanǵa men sındım. Nashar bolǵanda semyandı uzatayın dey berseń. Так, вот, sawǵa berip jiberemiz. Oyınımızda aktiv qatnasqan Dilshoda. Bul sizge raxmet, salamat bolıńız. Dawısqa da qoyıw shárt emes. Чётко oynadı. Mınaw, menimshe, finaldıń balası-aw. Так, onnan keyin kesh, mına informatik muǵallim. Nurbek. Nurbek penen oynaydı. Так. Mına, aqsha alıp kel, mına qız, mına qız seni satıp jiberdi, mına, mınanı shıǵarayıq, mınanı shıǵarayıq dep kel. Atıńız kim? Mavluda. Mavluda. Kim bolasız? Kvartirantı. Подружкası. Подружкası. Qánekey, Mavluda, Nurbek, ketti. Shımkenttiń qızları. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Amika bolsa вообще. Dım, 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 dım. Dım, da, da, dım, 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 dım. Oybay! Qáne, Nurbek! Mavluda! Boldı, boldı, boldı. Qatını barın umıtıp ketti mınaw házir. Umıtıp ketti, ya? Qaysısı? Mavluda! Bir stol, eki stol. Mınawanda tórt qız. Tórt qız. Так, Nurbek! Mına, qapa bolmaysań, mına podpischik kóp eken mına jerde. Sonıń ushın siz otıra berińiz, aǵa. Qapa bolma. Зато seniń koftań качественный, sonı bilseń. Так, onnan keyin ortaǵa shıǵadı Kesh kollektiv, al. Kel. Kollektiv penen sen kel. Mınanı ısırıp qoyadı, mınanı sen shıq, sen shıq. Qáne, keleyik, так, tanısayıq. Atıń? Baxtiyar, Baxtiyar. Baxtiyar. Buyaq? Gúljahan. Gúljahan. Qanday pánnen? Matematika. Matematika, e, молодец. Qánekey kóremiz, sen ne jumıs isteyseń? Nalogta isleymen, nalog. O, ánekey. Так, налог против математик. Ketti, maestro. Oybay! Boldı, boldı, boldı. Ё-моё. Короче, seni korenniń astına tıǵıp jiberdi, al, rasın aytayın. Boladı, nalog. Sizge bul sawǵa, raxmet. Qapa bolmań. Так, bul qaldı. Onnan keyin ortaǵa shıǵadı. Kim qaldı? Tek bir óziń qaldıń ǵoy, kel. Qızıl kóylek. Atıń kim? Arzıgúl. Arzıgúl. Kamal. Marat. Marat. Kim bolasız? Aybektiń magistr gruppasınıń qızıman, Mukarramanıń parallel gruppasınıń qızıman. Aybektiń magistri, ananıń parallel gruppası. Boldı, kóremiz. Arzıgúl. Arzıgúl, Marat, ketti. Áne, Arzıgúl! Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, Hofiz qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Go'zallikda. Siz magistr gruppa мощный oynadıńız. Sizge men bir sawǵa bereyin. Bul sawǵa sizge, raxmet, qapa bolmań. Sizge yaqshı boldı, raxmet, вообще zor. Так, boladı, klass qaldı. Úsh jigit, úsh qız. Tórt jigit. Kóremiz, aqırına deyin kim baradı. Endi gileń saylandılar qaldı. Al endi polufinal, endigisi, menimshe, sál aldınǵıdan tempi kúshlirek boladı. Ortaǵa shıǵadı Jámiyla. Jámiyla menen shıǵadı ortaǵa. Ey, oń menen jibermey qoyadı. Yaqshı, házir onda siz oń menen Nurbek kele qoysın, kel. Al, endi kóremiz, qaysısı kúshli, qaysısı sál слабый. Tayınbız ba? Ketti, maestro. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это Qızlar, hadi ballar. mına qatını bar degen soń endi yadınan túsip, sol shıqpay atır da mınanıń mıyınan, ne? Tak, qaysısı? Nurlıbek! Seni akfashı bala yaman qollap-quwatlap turıptı. Jamila! Nurlıbek, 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 qapa bolma. Búgin zakazchik me edi? Boladı, gáp joq, чётко oynadıń. Boladı. Qız qaldı, Jamila qaldı. Onnan keyin ortaǵa shıǵadı kollektiv. Eki kollektivti kóreyik, ya, házir dawısqa qoysaq, kollektiv kóp ta, sonıń ushın kel, siz keliń, kollektiv, kollektiv raxat. Kóreyik, qaysısı jumısta qaysısı jaqsı oynaydı. Al, endi kollektiv baha beriń. Matematik, buyaq, qaysı pán? Qaysı pán deyseń be? Qánekey, kóremiz. Ketti, maestro! Shake, shake, madam, shake. Oba! Madam, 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 shake. Shake, shake, madam, shake. Madam, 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 shake. Qáne! Boldı, boldı, boldı. Raxmet. Jańa biz qayaqta, qaysı, mınaw ma? Tak. Raxat, boladı, чётко oynadıń, gáp joq. Raxmet, чётко oynadıń, raxmet. Просто endi ana sekirgen sayın ıshtan kem-kemnen túsip baratır, sonnan keyin seni otırǵızıp atpan. Qapa bolma. Вот, qız qaldı. Onnan keyin ortaǵa shıǵadı. Kelinshek qaynapası, ájapası, ájapası menen shıǵadı. Sultanbek. Kelish. Oybay, mınaw seniń sońǵı toyıń, sońǵı boyıń. Qánekey, kóreyik, qánekey. Ketti, maestro! Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. Bol, stop. It's your boy in the club. Sen nele bar, basıń islemeydi, ja dep turǵan waqıtta tewiń kerek edi bılay qarap. Qaytıp sol ádetti islemeytin edi. Mına sawǵa sizge sol ошибka jibergeniń ushın. Tak, hadi, eki jigit, eki qız, Kamal. Kamal против Marat, Marat. Marat penen kollektiv sen kele qoyshı, jańa. Qánekey, kóremiz. Уже духı sındı. Ózi úserde, túri уже úyine qaytıp ketti mınanıń házir. Qánekey, kóreyik, ketti. Oybay, bastan usladı уже. Marat! Boldı, boldı, boldı. Mınań appetit ashılıp ketti ǵoy mınań. Aybay. Mınanday muǵallim bolsa qıyın shıǵar, ya, вообще. Tak, qaysısı? Одноклассник Marat! Ha, ar jaqtaǵı topar jigit, i mına mandaǵı úsh jigit. Al, sen dep otırǵan ne, ne qılıp atqan ol? Qosılıp atqan ba ya qosılmay atqan ba? E, ana qol kóter, urmań, urmań dep ne qılıp atpa? Tak, atıńız kim edi siziń? Gúljahan. Kollektiv Gúljahan! Boladı, boladı, Marat, mınaw sawǵa, saǵan sawǵa. Ey, saǵan, sen чётко oynadıń, saǵan jáne qosımsha sawǵa, Marat. Usı restorannıń любой stolınan barıp awqatlanıw бесплатно saǵan. Raxmet. Gáp joq. Tak, Sultanbek, kelshi, Maykl Jekson, oybay, Jámiyla. Kele ǵoy. Al endi, oybay, mınaw sheshindi уже. Qaysısı kúshli, jaqsılap qaraymız, ekewi de чёткий oynaydı. Ekewi nege usaydı, bilesiz be? Toqshılıq, joqshılıq degenge usaydı eken. Qánekey, kóreyik, ketti! Bári подарок. Танцуют jaslar men kári. Танцуют jaslar men kári. Biz ózimizge подарок. Очки не только от жары. Ача, ачарик, хочу. Хочешь, тебе покачу. Ача, ачарик, хочу. Ача, ачарик, хочу. Yeah, yeah, yeah. Boldı, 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 boldı. Mınaw уже mına jaqta turıp tán berip tur, oy, men ana jigit penen oynamayman dep. Oy, sen mına vibraciyań yaman tez turadı eken seniń, á? Вот, Jámiyla. Raxmet. Чёткий oynadıńız. Sen oynaǵanıń вообще ózgeshe. Seni erteń Golden Palaceqa toyǵa alıp ketsem be eken, ey? Kel. Sultanbek, Gúljahan. Kórdiń ǵoy mınanıń oyının. Повод berme. Tırnawǵa, tislewge, kózine barmaq tıǵıwǵa boladı saǵan. Dım anaw jańaday dep dirildep baratsa, ústine qaray qula, ózim toqtatıp qalaman. Qánekey, kóremiz, final. Ya Sultanbek, ya Gúljahan. Ketti, maestro! What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump. Qáne, Gúljahan! My hump, my hump, my hump, my hump. Sultanbek! Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You are now, now rocking with will.i.am in Boldı, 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 boldı. Oybay, sen negizi, Sultanbek, sen shegip alǵan joq pa negizi sen? Al, qaysısı? Kollektiv Gúljahan! Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn it up. Hu, mınaw seniń úyge oqıwshıń emes pe? Sultanǵa bere qoyaq birinshi orın. Я за. Sultanbek! Haqıyqatında da, Gúljahan tuwrısın ayttı. Durıs, moyınlaǵan hám mártshilik. Kollektiv Gúljahan, qollap-quwatlap qoyamız sizge. Raxmet, salamat bolıń, zor oynadıńız. Qapa bolmań, Gúljahan. Zato sende figura bar. Sende bar figura, mınada joq. Hadi, oyınımızdıń jeńimpazı. Qanday jorası, Sultanbek? Klasstıń balası. Одноклассник Sultan. Eken. Endi ne islep atsań? Beeline-da. Beeline-da islep atqan eken. A, sizge jumıs bar. A, jumıs bar deydi. Bir stavka. Boldı, raxmet, boladı, gáp joq. Sultanbek jorası вообще zor, Gúljahan kollektiv вообще zor. Boladı. Так, endi bar ma edi? Kelin-kúyewler ortan valske túsedi. Jańa vals qoyatuǵın jigitler, aha, kelińiz. Kelin-kúyewler. Yaqshı. Qullası, eki jasqa kúni menen stol átirapında, ortada sonsha jaqsı tilekler bildirildi. Tilekler qabıl bolsın, kelin-kúyewler, biz sol tileklerge qosılamız deydi. Tileklerińiz qabıl bolsın, kóterip atırǵan shańaraǵıńız bálent bolsın. Á, sizler valske kiyatırsız, valske, valske. Keliń, ortaǵa kelemiz. Kelińiz, ortaǵa kelemiz. Endi toyımızdıń sebepshileri, toyımızdıń qaharmanları, júzikke qas qoyǵanday shıraylı juplıq, Aybek hám de Mukarrama, muhabbat tımsalı, kelin-kúyew valsine túsip beredi. Ana, neni alıp jiberińshi, anaǵa bir zatıń túsip qaldı seniń, mına neń. Seniń zatıń emes pe? Házir janbay qalmasın. Názerlerimizdi ortaǵa qaratayıq. Kelin-kúyew valsi. Jaslar baxıtlı bolsın. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań da oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolaman jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Qol shapalaqlar, ázizler, jaslarımızdıń juplıǵına kóz tiymegey. Qádirli miymanlar, endi bárshelerimizdiń oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. DJ Ashir repertuarındaǵı ájayıp qosıqlar sizler ushın. DJ Ashir. Toylar barshaǵa múbárek bolsın, Dúnya toyxanasına xosh kelipsiz. Jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. Kúlimde. Meni birewden tınba, tınba, júrek jalındap turǵanda, meni ózimnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanda? Meni birewden tınba, tınba, sezim seni men sónbesin. Aynalmashı tek jumbaǵıma, túngi biyge sen kelgesin. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. Kúlimde. Qaraǵanı qattı, sóylegeni tátti, balday maǵan jaqtı, taptı, taptı, júrek seni taptı, jaqsı kórem qattı, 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 qattı. Meni birewden tınba, tınba, júrek jalındap turǵanda, meni ózimnen urladıń ba, kózimdi saǵan burǵanda? Meni birewden tınba, tınba, sezim seni men sónbesin. Aynalmashı tek jumbaǵıma, túngi biyge sen kelgesin. Hay, ay, ay, xanım, sennen jalın bayqadım. Bul bir keshten men jalǵız, múmkin emes qaytarım. Toymay shayqaǵın, oralǵansha qayta kún. Biyden alıs ketpe tek, ózgelerden bayqaǵın, bayqaǵın, aytarım, áy xanım, o janım. Maǵan qarap kúlimde. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши от души. Я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Многого не надо, чтобы быть счастливой. Marhamat, jáne de Viktoriyanıń kollektiviniń atınan sorawlar boyınsha toyxanamızda jáne de jaslar bar, qosıqlar menen oyın-zawıqlardı dawam ettiremiz. Viktoriyanıń kollektivi qutlıqlaydı, marhamat, sorawlar boyınsha. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We 'bout to have a party. Party, party, party. Tonight I wanna slut. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, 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 shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Viktoriyanıń kollektiviniń atınan sorawlar boyınsha. Don't let that fine girl pass you by. Get buzzed, get drunk, get crunk, get fucked up. Hit the strip club, don't forget once, get your dick rubbed, get fucked, get sucked, get wasted, shit-faced, pasted, plastic, puke, drink, throw up, get a new drink, hit the bathroom sink, throw up, wipe your shoe clean, got a routine going, still got a few chunks on them shoestrings showing. I was dehydrated to the beat vibrated, I was revived as soon as this bitch gyrated them hips and licked them lips, and that was it. I had to get Nate Dogg, get to sing some shit. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. We 'bout to have a party. Viktoriyanıń kollektiviniń atınan sorawlar boyınsha. Tonight I wanna slut. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, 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 shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Shake. Just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shake that, just follow the beat. That, shake that, just follow the beat. Shake that, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Shaking that ass on the floor, bumping and grinding that pole. The way she's grinding that pole, I think I'm losing control. Two to the one, from the one to the three. I like Marhamat, jáne de Mukarramanıń gruppalası Jamila qutlıqlaydı. Marhamat, Jamilanıń atınan sorawlar boyınsha jáne de Jamila gruppalası atınan. Super abbonati, siamo caricati, laskavi magnati, ole, ole. Super abbonati, siamo caricati, laskavi magnati, ole, ole. Alelele fuck, alelele fuck, alelele fuck, lelele fuck, lelele fuck, alelele fuck, alelele fuck, alelele fuck, lelele fuck, lelele fuck. Gruppalası Jamilanıń atınan sorawlar boyınsha. Всички са на Сен-Тропе, други на Малдивите, в Дубай пък третите. Ах, ле-ле-ле, ах, лей-лей. Всички са на Сен-Тропе, други на Малдивите, 44-mektep fizruklardıń atınan, marhamat, jáne de qosıqlar dawam etedi. 44-mektep fizruklardıń atınan. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я всё рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь всё сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your gut, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Abuela Machoni, biggie, biggie, mama, one A to Z. Bati, Susala Machoni, biggie, biggie, mama, from east to west. Bati, waka, waka, ma, eh, eh. Waka, waka, ma, eh, eh. Zange sisa mazibuye, 'cause this is Africa. Marhamat, jáne de Aybektiń joralarınıń atınan sorawları boyınsha lezginka. Aybektiń bárshe joralarınıń atınan. Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha qaraqalpaqsha qosıqlar. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen, xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Aybektiń ájapaları Asal, Viktoriyanıń atına marhamat. Sorawlar boyınsha jáne de Jaslar bar qosıqlar, marhamat. Aybektiń ájapaları Asal, Viktoriyanıń atınan sorawlar boyınsha. не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер — это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. Они там сотни рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу да. За деньги, да, за деньги, да, за деньги, да. Да, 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 за деньги, да. Да, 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 за деньги, да. Да, да, за деньги, да. Да, да. Это я в Дубае, я ещё отдыхаю. Да, я так богата, и я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, кто тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил, эти роликсы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил, муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу да. За деньги, да, за деньги, да, за деньги, да. Да, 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 за деньги, да. Да, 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 за деньги, да. Да, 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 за деньги, да. Да, да, да. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, провоцирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнай, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чингисхан. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan. Qalǵanı так тынчина, братан, dep bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osına ayt endi, iyisine say, onıń astına tay kerek. Iyisine say, da astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Iyisine say, astına tay. Uwayımdamay men, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, сендер qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА, БС жёстко очканёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, воу, Чина, братан, вау. Чина, братан, ду, Чина, братан, кунг лао. Алып шығады любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там, здесь көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, исіне сай, астына тай. Мен жүретін жерде айс, иістесе жағам Old Spice. Түсіндің бе, братишка, мені? Это моя фишка в полной мере. Братан в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Dit is een andere trein, loco, locomotief. Dit is een andere trein, loco, locomotief. Dit is een andere trein, loco, locomotief. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Dit is een andere trein. Passagiers, kom naar binnen. Even goed piepen, daarna kaartjes knippen. Niemand gaat zitten. Ai, zet die wakka, want de feest is binnen. Dit is alleen tweede klasse. We zoeken die eerste klasse. Volgens stilte coupé. We gaan lekker dansen, ga mee. Retourtje, retourtje. We pakken geen enkel. Retourtje, retourtje. Draai met die benkel. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Dit is een andere trein. Andere trein, bijna gemist. Draai op een boog met de treinmachinist. Plus is te groot, heb een kleine все а, сумка Биркин, тойхана. Стринги а, стринги а, в стрингах наша капета. Juicy пахнет money, ha, сучки juicy my, ha, lipsy, ha, lipsy, ha, lipsy, give me money, ha. Мамина доллар, жопа на сайт. Marhamat, jáne de sorawlar boyınsha Aybektiń joralarınıń atınan toyxanamızda yaqshı qonıslar dawamında. А он простой, из Баку холостой. Квартира есть дорогой, молодой уже центровой. Aybektiń joralarınıń atınan sorawlar boyınsha. Но по факту вентилятор, яхта на примете, сильно дует ветер. Мозги не крути, факты прими. Сколько не говори, закон для всех один. Айфон купи, ресторан плати, без повода мне подари кольцо с моим именем. Базовый минимум. Скучай без повода, обнимай, ай, люби, цени, уважай, ай, чувства самые сильные, это базовый минимум. Базовый минимум. Ай, это базовый минимум. Ай, ай, базовый минимум. Ай, это базовый минимум. Играет в гольф с охраной, такой серьёзный парень. Учился за границей, очень богатый мистер. Мамин сын и только для неё подарок. Очень много вора, постоянно пьяна. Мозги не крути, факты прими. Сколько не говори, закон для всех один. Айфон купи, ресторан плати, без повода мне подари кольцо с моим именем. Aybektiń joralarınıń atınan sorawlar boyınsha. Повода обнимай, ай, люби, цени, уважай, ай, чувства самые сильные, это базовый минимум. Базовый минимум. Ай, это базовый минимум. Ай, ай, базовый минимум. Ай, это базовый минимум. Aybektiń jorası Marattıń atınan sorawlar boyınsha. Jorası Marat qutlıqlaydı, marhamat. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب، طلبت عصير ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير انا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام بام. يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني، يا جماعة بيرن هناك ما تجيبوهولي، يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني، يا جماعة أنا شكلي خربت فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة، يا جماعة حد يوطي السماعة، مش عارف، مش عارف أبص في الساعة. Aybektiń jorası Marattıń atınan sorawlar boyınsha. وشي مزنهر، حاسس بحر، أنا مضطر إني أشمر، رجلي بتزك زك، جسمي بيفك فك، مرة واحدة لقيت قلبي عمال بيبم بم بم بم. قاعد ولا بيا ولا عليا يا جماعة، أنا شايف. Playing dumb all the time just to keep it fun, to get you on like a... Be careful, amigo. She's talking and walking just to work you up. She died for your love, but your love's in the night. Just sigo tranquila like I'm on a beach in Anguilla, sipping Macarena like there's nothing going on. I ain't leaving you alone. First move for me, now the girl's gonna take it. I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. That girl is a nutter. Hot girl, I heat up when I touch her. Chica caliente, got me bopping to merengue. I feel so El Presidente. I'm running shit and I'm loving it. She got a mean old bumper, you should see what she does with it. She dip it down low, down low, down low. I can never get enough, oh no, oh no. She gives me the runaround, but I stay chasing. But I need help, I'm in love with a crazy girl. But it's all good and it's fine by me, just as long as I hear her say, Ay, papi. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. You're the one for me, and for her no more. Though you think she got it all, I got my kiki. You're the one for me, and for her no more. Though you think she got it all, I got my kiki. Okay, she doesn't know the things that I do to please ya. Take you to the malecón por un caminito. There's your girlfriend looking for me with a rifle. 'Cause we were dancing mambo, why she don't allow? I really can't help it if I make the lady loca. I don't want no trouble, I just wanna hit the. I'm crazy, but you like it. 'Cause the kind of girl like me, they're running out of in the market. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Dios mío. It's a badness. Pure badness. You're the one for me, and for her no more. Though you think she got it all, I got my kiki. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, loca, loca. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and then Donna Karan. They be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taken. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Check it out. I met a girl down at the disco. She said, "Hey, hey, hey, yeah, let's go. I could be your baby, you could be my honey. And let's spend time, not money. And mix your milk with my Cocoa Puff. Milky, milky cocoa. Mix your milk with my Cocoa Puff. Milky, milky, right?" They say I'm really sexy. The boys, they wanna sex me. They always standing next to me, always dancing next to me, trying to feel my hump, hump, looking at my lump, lump. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma start some drama. You don't want no drama. No, no drama. No, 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 no drama. So don't pull on my hand, boy. You ain't my man, boy. I'm just trying to dance, boy, and move my hump. My hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely lady lumps. My lovely lady lumps. My lovely lady lumps. In the back and in the front. My loving got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk? All that junk. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. And you play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? You shot me so damn. Sympathy on me. You turn me to your enemy. I see. Don't wanna talk about it. 'Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see. Our love was just a fantasy for me. And you play me like nobody. You were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. Raxmet, húrmetli miymanlar, Dúnya toyxanasına jáne bir márte xosh kelipsizler. Marhamat, kelin-kúyewlerimiz ájayıp sazlı sáwbetler menen birgelikte toyxanamızdan shıǵarıp salamız.